Ngapain sih api nyengir? Gak lucu. Ya maaf Mi, Abi udah nyengir. Kenapa Mi tadi Mi? Wulan kenapa? Ih, si Wulan. Ternyata. Mi, Abi langsung narikin. Umi mau ngomong sebentar sama Abi. Mau ngomong apa mau ngomong, Mil? Ngomong tapi mesra, Di. Mau ngomong apa mau disidang? Memangnya anggota. Merakbal ente semua. Merakbal apa merakbal? Jangan sampai cakar-cakaran. Oh. Ya. Sampai ada yang terbang. Abi. Iya, Mi. Buruan. Mil, Mil. Nanti kita nguping sedikit ya, Mi. Sedikit saja. Apa sih? Abi. Iya, Mi. Iya, Mi. Udah, Bo. Ane pamit dulu ya. Oh iya, hati-hati ya Pak Han. Sip. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya kok masih takut ya, Sob. Takutnya ribut gede. Insya Allah enggak, kita doain aja ya. Amin. Assalamualaikum, Pok. Waalaikumsalam, En. Eni lagi di mana? Ini udah di rumah. Oh, ya udah, En. Lu tahan dulu Wulan di rumah lu ya. Nanti gua kesana. Oh, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, ngapain sih di sini? Sabar dulu, Teh. Pok Sopi bentar lagi nyampe. Ada apa sih, Nih? Udah, sabar aja. Kita tunggu Pok Sopi. Aneh banget. Kenapa, Mi? Wulan, Bi. Wulan jahat banget. Dia sengaja bikin isu keracunan biar warung pecel lele Umi nggak laku. Abi ngapain sih nongkrong di situ? Duduk. Ngapain sih Abi nyengir? Gak lucu. Ya maaf, Mi. Abi udah nyengir. Kenapa, Mi, tadi, Mi? Wulan kenapa? Ih, si Wulan jahat, Bi. Dia sengaja bikin isu keracunan di lelenya Umi biar warung kita gak laku. Masa Wulan begitu, Mi? Umi dengar dari mana? Apa? Abi bilang Umi salah dengar. Umi dengar pakai kuping Umi sendiri, Bi. Gak kuping orang lain, gak mungkin Umi salah. Bercanda kali, Mi. Belain aja Wulan. Siapa yang belain? Abi nggak belain. Ada apa, Mbak? Itu si Wulan sengaja bikin isu Mama Nasir keracunan penyetel Mbak. Bukannya sama ayam juga? Iya, sama ayam juga. Emang iya? Enggak kok, tadi Mbak Wulan kesini bantuin bersih-bersih. Nah, tuh. Semuanya aja belain Wulan. Umi yang salah, Wulan yang bener. Umi yang disakitin, Wulan yang dibela. Ih, Umi mau lewat. Au. Minggir, Abi. Umi mau lewat. Umi mau lewat, Abi. Hati-hati, Kak. Pelan. Jamil lama sekali ini. Hah? Bisa-bisa dagangan Ambo habis dibagi-bagikan oleh si Ella itu. Ada masalah kali, Tam. Malah, si Jamil itu nggak pernah punya masalah. Yang punya masalah tuh lo. Lu tuh banyak masalah. Muka lu aja masalah bagi gua. Malah, lu yang punya masalah juga. Lu tuh sumber masalah tuh. Kalian ini dua-duanya sumber masalah. Tuh, lu yang punya masalah. Hah? Sesama orang bermasalah tidak boleh saling menyalahkan. Tuh, lu tuh. Masa iya sih, Mi, Abi ngebelain Wulan. Kalau Abi ngebelain, ya pasti belain Umi. Dia teriak-teriak bilang kalau anaknya keracunan. Semua orang pasti denger, Bi. Wong kita tinggal di kampung. Dia gak pengen banget kita maju. Iya. Nanti Abi bilangin ya. Abi gak usah bilang-bilangin kita, Abi gak usah kasih tau apa-apa, Abi gak usah lagi ngomong sama dia. Masa Abi gak tersinggung? Dia bilang masakan Umi beracun. Lele Umi yang murah. Lele Umi belinya yang mati. Yang gak segar. Itu namanya bukan bercanda lagi, Bi. Itu namanya udah menghina. Iya, Mi. Abi salah. Iya, Mi. Iya, Mi. Iya, Mi. Abi dari tadi cuma jawab iya, Mi doang. Abi gak tersinggung sama sekali. Singgung, Mi. Abi gak marah. Marah banget Abi ini. Marah banget, Mi. Abi gak bakal tegur tuh si Wulan tuh. Sama udah Rustam juga gak usah temenan lagi sama dia. Abi narik dulu ya. Ya. Umi jangan nangis, ya. Pokoknya gak usah berteman lagi sama mereka berdua. Abi jalan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan temenan lagi sama mereka. Iya, Mi. Iya, Mi. Tap. Ente tanya deh sama bini ente tuh. Ngomong apa sih sama bini aneh? Soal apa? Keracunan lele tadi. Yang keracunan kan Mama Nasir. Iya, coba ente tanya. Bini aneh kelihatannya marah besar. Marah sama siapa, Mi? Sama Wulan, Petruk. Wah, lu kayaknya yang keracunan. Jadi budek lu. Alah. Kamu itu, Yip, Toyib. Sudah pemalas, budek, beracun pula. Rul. Toyib, Toyib. Ente tanyain ya. Udah, Wulan mau ke rumah Nunik aja. Teh, tunggu dulu. Kok Sopi bentar lagi nyampe. Sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lan, Nunik marah besar sama lu. Marah kenapa, Pok? Phil, Iya, Mbak. Mbak pergi ke rumah ini bentar ya, mau ambil piring. Oh iya dah, iya Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain Nunik teh marah-marah sama Wulan? Wulan nggak pernah marah-marah sama Nunik. Lo ngomongnya kelewatan. Wulan nggak pernah ngomongnya kelewatan. Wulan selalu pas. Maksudnya keterlaluan, Lan.